Dibana noJessica. Lo nguJessica. Yena uyintombazana. Yena usuka eMzantsi Afrika. Yena uyakuthanda ukudlala nehagu yakhe. Yena unobhuti. Igama lakhe nguDaniel. Yena uyinkwenkwe. Womelele kakhulu. UJessica noDaniel bahlala efama. Ngeempelaveki uJessica noDaniel bayancedisa efama. Bona benza izinto ezininzi. Batyisa izilwanyana. Bacoca indlu. Basebenza kunye. UJessica yena usebenza ngezilwanyana. Aze uDaniel yena asebenze ngomashini. Ngamanye amaxesha badlala nehagu yabo. Igama layo nguPinki. Yona ingxola kakhulu. Bona bavuka kwangoko ngentsimbi yesihlanu entloko. Bayokulala kwangoko ngentsimbi yesixhenxe entloko. Basebenza nzima efama. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.